Амма улуун бочуоттаах олохтооҕо республика искусствотын үтүөлээх деятелэ, Россия Республика композитордарын союһун чилиэнэ Егор Ильич Неустроев Тулуйхан үбүлүөйдээх эттон сааһын туола. Композитор бэлиэ күнүн төрөөбүт Амматыгар улахан кэнсиэринэн бэлиэтээтэ. Егор Ильич Неустроев Тулуйхан таптыыр кэргэнинээн Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, улуус бочуоттаах олохтооҕо, ырыаҕа уһуйааччы Светлана Александровналыын саха ырыата, музыката сайдарыгар улахан кылааттарын киллэрбит, саха эстрадатыгар элбэх чаҕылхай сулустары умаппыт дьон буолаллар. Кинилэр күн бүгүҥҥэ диэри республикабыт араас муннуктарыттан оҕолору ырыаҕа дьарыктыыллар, кэрэ эйгэлиин ситимнииллэр. Началата туохтан хаҕаламмыта. Уже туохтан колледж культура искусства. Таах мээнэ үүрэ сылдьар үлэһиттэр оҕолорун бу Светлана Александровна мунньан үөрэппитэ маннай. Онтон буоллаҕына дьэ хаҕалаабыппыт. Аха, онтон дьэ куорат оҕолорун оҥорбуппут. Онтон дьэ инник Мэҥэ Хаҥаласка, инник хас улуус этэ биһиэнэ? Сүүрбэ биэс сүүрбэ сэттэ дуу 25 27 улууска сылдьыбыппыт. Почти республиканы биир гына. Үбүлүөйдээх кэнсиэргэ урукку сылларга үөрэммит устуудьуйа выпускниктара кэлэн, үөрэппит учууталларыгар махтал тылларын эттилэр, үтүө санаа бастыҥын анаатылар. Ол курдук Тулуйхантан куорсун анньыммыт билигин номнуо эстрада сулустара буолбут Байбал Сэмэнэп, Василий Еремеев, Санита Ай, Эрчим, Люси, Ванс, Алексей Потапов курдук биллиилээх ырыаһыттар эҕэрдэ тылларын эттилэр. Егор Ильич учуутал быһыытынан үрдүк таһымнаах профессионал учуутал. Кинини сүрүннээн били ырыа эйгэтигэр уонна аранжировщик, хампаһыытар да быһыытынан өлбөх үтүө сүбэлэрдээх, үрдүк таһымнаах туосянан этэргэ диэри идэтийбит киһи холобур оҥостор киэн туттар специалист киһитэ биһи аҕабыт, убайбыт кэриэтэ буолар. Элбэх талааннаах ыччат олоҕун суолун тэлэн аспыт, искусство эйгэтигэр сыһыарбыт, музыкалыбар угуйбут талааннаах композиторга төрөөбүт Амматын улууһугар уһаайбаларыгар сертификаты бэлэх ууннулар. Итиэннэ өссө да таһаарыылаах үлэни, кытаанах доруобуйаны баҕара хааллылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.